Dámy a páni, sledujete najúspešnejšiu televíznu súťaž sveta Koleso šťastia. Prichádza Alžbeta Ferencová a Lukáš Adamec. Jej! Pomôžem ti, Betulka. Ako sa dnes máš? Ja sa mám dobrá, ty sa máš. Ja som výborne, pretože o chvíľu ideme točiť Kolesom šťastia. Vy to budete sledovať, my to budeme sledovať takisto a naši súťažiaci to budú zažívať a jeden z nich vyhrá. Budú to buď Lenka, Jano alebo Ľudská. Držte im palce, my im palce držíme. Poďme hrať Koleso šťastia. Čaute, banda. Ahoj, ahoj. Ako sa cítite? Super. Ja, ste vysmiatí, to máme veľmi radi. Pozitívne pôjdeme do hry. Ideme na prvý rozstrel. Prvý rozstrel, pravidlá sú veľmi jednoduché. Pred sebou máme tento sympatický gombík, ktorý budeme stláčať, ak budeme vedieť správnu odpoveď. A nehmotného. Takže hľadáme pojem, prsty pripraviť, pozerať sa na tajničku a písmenka. Druhý rozstrel, úplne to isté, čo v prvom. Hráme ale o 100 eur a o to, kto bude točiť Kolesom šťastia ako prvý. Potrebujeme vedieť. 30. J ako Ješko. Kolegov, hej, ak vás doma zaujíma, čo sa bude diať na budúce, určite si zapnite televízor, zapnite si ho na markíze a sledujte Koleso šťastia. Dovidenia. Určite nás sledujte, ahojte. Dobrý večer všetkým vám doma pri televíznych obrazovkách. Dnes sa veľmi teším, pretože dnes tu máme dve kolesa. Prvé koleso je šťastné a druhé koleso, pozrite sa, aké sladké. Fantastické sladké koleso. A toto sladulinké koleso nám priniesli diváci z Haliče. To sú oni! To sú oni. A verím, že z toho sladkého kolesa dostanú aj naši súťažiaci. Poďme im nadeliť. Verím, že sa naši súťažiaci už dnes tešia, pretože po súťaži môžu byť aj slovenské. B ako Božena. B ako Božena. Je tam mesto. Mesto. B ako Božena. L ako Laco. L ako Laco. R ako Robert. R ako Robert. M ako Mária. M ako Mária. K ako Katarína. K ako Katarína a samohláska. Krátke A. Krátke A. Tak, pozrite sa. Je tam mesto. Mesto. Ale vám to tam bliká. Kľud. Tak, ticho, poprosím publikum. Poprosím publikum. Je tam jedno mesto. Lúštite tajničku teraz. Liptovský Mikuláš. Počúvate, povedzte mi, vy v tej Haliči robíte čo? Krížovkárku lúšite, alebo vedete tam nejakú obecnú... Ježište, viete čo, ja vám budem blahoželať. Ja vám blahoželám, prichádzajú blahoželať páni Martin, pán Marián, vaši blízki. Celá Halič vám teraz tlieská. No, dnešný deň bol veľmi spokojný som, pretože vyhrali tí, ktorí to potrebovali a tí, čo to budú potrebovať viacej, tí sa prihlásia sem do Kolesa šťastia, prídu a tiež vyhrajú. Dovidenia, všetko dobré.
Nagyon jó hangulaton már itt a Szerencsekerék stúdiójában, ahonnan nagy szeretettel köszöntöm Önöket. Megteltek az ülőhelyek, minden készen áll arra, hogy elkezdődjék a játék. Ehhez a jó hangulathoz persze hozzátartozik a kirakatok gazdag választéka is, melyekben a nyereménytárgyak értéke ma összesen 1.115.000 forint. Higgyen a saját fülének, hallgassa meg a VIP Hangszóró Kft. Gépkocsiba szerelhető akusztikai termékét. Az ASS 1734-es hangszóró garnitúra lépéstart száguldó autójával is, ára 3000 forint. Töltsön kellemes perceket a tiszta hangok birodalmában. Oil of Olasz termékcsomag, amelyben itt az új tubusos nappali krém. Kiválóan hidratálja az arcbört és kedvező, 699 forintos ajánlott fogyasztójáron kerül forgalomba. Oil of Olasz és a bőr megtelik fiatalsággal. A csomag értéke 4000 forint, de már itt is van mai házigazdánk, Tamás! Jó estét, sok szerencsét, kedves nézőink, nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket mai játékunk alkalmából is, és mint mindig most is Dóra köszöntésével kezdünk. Majd köszöntjük sorba játékosainkat, Zsuzsannát, Tibort és Katalint is. Küldte be, nézzük elsőként egy közmondást, sikerül-e megfejteni Zsuzsannának. Egyúttal az is kiderül, hogy mi lesz a feladvány beküldő jutalma, 4000 forint. Es, mint Sándor. És Zsuzsanna pedig háromszor is megnyeri ezt a szép pontszámot ezzel az... Tövis, hanem tüske. Így van, kitűnő. Nézzük, hogy mit nyert ezzel a megfejtéssel. Ismét itt a macskanyelv. A Fundi a legnagyobb magyar édességgyártó magáncég terméke, a tradicionális recept alapján elkészített tejcsokoládé a régi idők finom emlékét idézi. Az egész család kedvenc édessége. Fundi megédesíti a napot. Értéke 2000 forint.